Mene Mulungu anatilengera anthufe mkamwa mwathumu muli mano kayesati chakuti koma pakati pa manopa pali lilime ndilofewa, mano ndi olimba koma mano amatha limodzi lilime limakhalabe pati. Awa ndi Comrade Namiwa ndili nawo ndayendera kuno. Cholinga cha anthu otumazi kwanjewo amafuna kuti awa asaoneke tikucheza nawo lero. Ndiye ndikunena kuti Anamiwa ali ngati lilime, inu azikwanje muli ngati mano, muzigweruka mmodzi. Dziko ili analiko anthu, analiko. Ndinamva kuti mutapanga target Anamiwa, otsatira wake nali ine. Mpaka wina anasambuka kumayimba mafoni. Ndiye Mulungu amuonesera poyera kuti zinthu izi zimakonzedwa, koma zachisoni nzakuti anthu nzipatala mwakufa mankhwala mulibe. Anthu shuga akugula 6,000. Kodi ine ndi Anamiwawa tikamayankhula ndikumatipangire upo wazikwanje, ndiye kuti shuga yagulidwa 3,000. Iwe chimimba iwe, ngani ndi iwe chipazi iwe, ndiwe wantopola iwe, ukuyenda mmapazi iwe, mwajawo ena aja anachigwira chipani aja. Kumakhala ndi manyazi, zinthu zimasintha. Dziko ili inunso muli ndi umboni inu amene mukutumazi kwanje inu, mukamaloza chara ichi wina wake kampangeni forozi zikuloza ndani kaya zitatuzi, tsiku lina zitatuzi zizadzuka ndikukupangani inuyo. Amalawi munthu ndi uyu anamusemera zonena zambiri, ali pa CC critical condition. Ndi awa Comrade apaseni moni anthu. Zoona ndithu tilipo, osafowoka, osaphetira, osaopa. We don't blink. Tiye tigwirane manja tipulumutse Amalawi, ife tili pano. Tinali tumuno mulilongwe kukuzapereka solidarity ku nkhani ya matemo agangata, kunena kuti tithetse zaka zikwanje, koma chifukwa choti tapereka kuzindikira mu ulemu wa sukulu ana alembe mayeso, koma matemo otu alipo, okana si mathematics alipo, ofuna auditiwo alipo. Mutulusa zikwanjezo koma tsiku lina zizatembenukira kwa inu. Inetu ndi Comrade Lighton Mangochi kuchoka muno mzinda wa Lilongwe. Mulungu amatikonda, ife tili ngati lilime, azikwanje enuyo muzatha ngati mano.